Hola, ¿cómo están? Hoy vamos a trabajar con los sonidos, agregándole sonidos a las posturas y a los movimientos de animales que hicimos la vez pasada. ¿Sale? Vamos a empezar recordando cómo es la postura y el movimiento del gato, luego la del perro y la de la cobra. Vamos. Recuerden tener un espacio amplio en donde se puedan mover y que no vayan a chocar con nada. Pongan un tapetito o una cobija y ropa cómoda. Empezamos. Me pongo en 4 puntos. Vamos a hacer el gato. Inhalo. Exhalo. Vamos ahora con el perro. Esto más bien parece un lobo, ¿verdad? Pero ustedes exploren con diferentes sonidos y el mismo movimiento. Ahora vamos con la serpiente. ¿Vieron? Ladré como perro y vinieron todos mis perritos. Ok, vamos con la serpiente. Pancita abajo. Las manos a la altura de los hombros o de las axilas. Inhalo. Y exhalo. La cobra. Y bajo. Subo de nuevo. ¿Cómo me podría mover entre estos tres de uno al otro? Es decir, es difícil de explicar, mejor se los muestro. ¿Vieron cómo mezclé los tres? A ver ahora ustedes. Y también podemos explorar movernos por el espacio y de repente o en algún momento soltar algún sonido. Podemos, como gato, miau, miau, o como perro. Y como serpiente. Sigue explorando y además acuérdate que al final de que termines de explorar vas a realizar por escrito una breve escena utilizando estos tres personajes. Luego invitas a tu familia, 2 familiares, para que entre los 3 puedan interpretarla. Se las cuentas, les dices de qué se trata y lo hacen entre los 3 con las posturas. ¿Qué te parece? Ahora, si no hay nadie que te pueda apoyar, pues no pasa nada, las puedes hacer tú solo, como si fuera un gran monólogo teatral. Tú solito puedes hacer, o solita, el perro, el gato, y la serpiente. Saludos a todos. Recuerden tomar algunas notas y contestar las preguntas que vienen ahí en su hoja de ayuda. ¡Hasta luego!